Ha? Kna ba komplito a kapaganad, kna ba komplito a kapaganad. Wala, wala, kori kaya. Samaya na sakn na sii ako makaona miyakapiyapiya. Miyakapiyapiya o di manggolawla. Miyakapiyapiya o di manggolawla. Ko sakn on na pd ako ko manga ulama a mapakay niyan so kakan. Para kataw skami na magariari, sakn si pagari akn na si Ali Mabdul Gapur, mapakay ami so kakan. So pagari akn na si Ali Idris Amid Sulim wala pa. So ama ami a si Ali Ibrahim. Korangking na mapakay niyan so kakan. Di ngka taw na giya pagari akn na Ali Masim, mapakay niyan so kakan. A kapapakay niyan, kaotap kn. Kaotap na pagari akn oto a principal a Ali Makwan. Na kata mapakay niyan so kakan, katatap kn. Ha? Ayaw, so na skami a salakaw. Na aya kadakl a miyaolama sa na bisa ko. Na adn a papakay niyan on na so kakan, na di papakay, na di papakay na so kakan, na di papakay. Aya pitharo ka kiran. Na aya malo kiran, bgata, wala man na, igira pagbigan ako iran, wala. Bigan ako iran sa, wala, wala, parwa. Na igira sa akin na makatiro, sa kuwan. Di ka pakatiro akan. Na pagosay akan, na da ba kina pakatiro. So, di niyan mapakay so kakan. Aya psowa niyan na taman a di kn. Na mo oto na di ptharo. Aya o mo na siran tharo. Na tharo, aya ptharo, di na di kapakay so kakan. Na towa pn na na. Kagiya di na niyan mapakay so kakan. Na kna ba giya bo di no kapapakay, kapakaharam di na pn o ba kami ron kan. Aya osto na korik, mabgs o rk iran na kna ba haram o ba kami koman. Miyalaga kami a miyakadakl a ulama, ga pamakuan a. Miyakadakdakl kami, gitongan a kapakay ami so kakan. Na maginoy tano a skano a manga tonganay ami. A so kakan na aya mabagr na di so kakan, so di da kakan. Ogaid na kapakay so kakan. Ha? Asar a maginoy tano. So di kano di mapakay sa so kakan na di kapakay. Asar a maginoy tano, a miyo kano a mabagr so rk iyo. A miyo kami na skami na, miyo kami a mabagr so rk iyo. Aya mapiya na asar a miyo kano a kapakay so kami na, miyo tano. Na ba niyo di tharo a ba haram a kami na, ko miya kami na haram kami a karidotan. Maka tanto a, maka powasa ka tanto. Ay no man i giya kowan a, giya masoso a manga ulama sa gii di kowan a ko sa Facebook a. A di debita. Ino siran i manga pmbnara, ka oman i sa skaniyan pmbnar. Na ino man i kapmbnar, ino skaniyan pmbnar. Di pmbnar isa kowan, o maka so isa. Aya maana a patot, na so manga ulama. Na igira na isu, di na di pagopa a kowan, ba discussion. Na aya antap na, di man i kakowa ko bnar. O di ba, apa na, o di makowa so bnar a kowan, pamana kna bnar a, aya mabagr. Na, giyoto i kowan iran, na, miyakapiyapiya ka, kapasad siran. Na kaya imanto na kowan, tabi-tabi na aya di manga pd na, aya bo bnar. Na di siran makabnar. Aya bo balik so rk man i san, aya bo balik so rk iyan, na di ka dn makabnar. Ka so manga madahib, na pati man so madahib. Na aya pmbtowan sa jumhur na tlo. Basta makapagayon so tlo na jumhur. Na o makakowa so sakataw ron na ba so pisibay. Na so jumhur a tlo na korik siran. Na siran i mabagr na ogaid na kita miyakasibay a sakataw sa kitab a manga imam. Na korik. Na ba kagiya skaniyan bo na ba ribat. Korik so rk iyan na aya mabagr na kita tlo. Na kay so Mranaw, na giyoto a tlo, na aya bo bnar, na da bnar ka bnar a kita sakataw. Na aya bo na grabe ron, na igira ana Mranaw matgas i olo, aya bo bnar a so sakataw, na ribat so tlo. Aya bo bnar a Mranaw, aya bo bnar na so sakataw, na aya mabagr na, aya bo mabagr so sakataw, na so tlo, na da ba niyan kabagr. Ana na ulama ginamni ko ana karibatan. Ha? Lagid iyan ko ana. Isa mo lang niyan. Ba di ko ana iman niyan kamo, lagid kamo sa fitra. Na, so kabgay sa, ko, zakatul fitr. Na oman ragon na diniskas na kabgay sa pera ka o di pera. Na, dapat na madiskas sa ragon na miyapos, di na madiskas ko manga miyapasad. Ko manga bad, da tig iran a di kapakay so pirak. Basta bgay ka sa pirak na di tarimaan so kowan na kiyabgay ka zakatul fitr. Na aya osto na so manga ulama, so kowan, Maliki, Shafi'i, Hanbali, da aya rk iran a di kapakay so pirak. Ogaid na so aya kaka ko manga imam na so Hanafi, na mapakay niyan so pirak. Na mabagr a kita da pirak, na aya problema na so pmbgay sa ifta, a tig iyan a di kapakay. Giyoto a maana so ko Hanifa na biyaloy iran a di. Aya kapsorotan on na korik so di kabgay sa pirak. Aya mapiya pn na so di kabgay sa pirak, miyakayo kami ron na skano pn i mapiya. Ogaid na kapakay so kabgay sa pirak a zakatul fitr. Na o pagilaya nga ko masa niyan, na antonaa i mala on i ba so madakl a taw, na antonaa i mapiya on, so kabgay sa pirak o so kowan. Na manga sampolan tano. So miskin. Na sktano a matao sii, na aya bo ibgay tano ron na margas. Ba aya bo a kailangan iyan na margas. Miyakadakl, kailangan sa sda, kailangan sa gola, kailangan sa timos. Aya kasowa iyan na pesa sa gita kowan iyan. Miyakowan iyan, na miyakargn na kapesaan iyan. So miso pa dn a kapesaan iyan, na ba niyan isomba sa ba so arga iyan. Aya pagilay iyan, oman i kapakalaban iyan. Miyalapis iyan oto. Pd pn miyalapis. Ka o bgi nga sa pirak, na pirak na isomba sa niyan. Sa gata i pirak, na kapakay makowan iyan o pirak a inibgay tano. Na pd oto a manga reason, a manga pd a manga sampol. Na asar a minilipang on anan. Na aya oto a kowan. Kami a manga pamilya niyo, kami a kita manga pd akn on. Na katii a miyakawak lagi manga pagari akn. Giya na manga pagari, sii kina si principal ago si kowan, Ali Basil. Oway. Na kna ba kami matag tig iyan misan. Magari. Ka magari, ka magari so ama ami, na magari so ina ami. Ha? Magari so ama ami, na magari so ina ami. Magari so ama. Ama na kna ba sobraha tig iyan misan. Aya kiyapakatalingoma ami sii. Na kay di kna ko kowan a, ada oto pkanaw di kowan a di kapamitoa. Kami sii na kapadarpa ami sii, na sabap ko kiyadodonganaya tano, kiyambabalaya tano, na go so pn na isa o mala-mala na so kabnar o Muslim, o tonganay a Muslim, lagid aya sa masogat a lagid aya, so manga tonganay, manga gidaw, ina, manga balaya na pkatalingoma. Ino oto, aya so kokowan, mana miyapantag, na para mapiya ginawa niyan. Aya oso na so miyapantag, na makaoma so manga tonganay na pkapiya ginawa niyan. Ha? Pd oto a kapkapiya ginawa na kapkadowagi. Apa antap tano na mani kowan o kapkapiya ginawa, miyapantag. So karoma niyan, so manga wata iyan, manga pagari niyan, manga babay niyan. Panita ko Allahu Ta'ala, skami a miyakatalingoma sii a manga tonganay niyo. Manga das iyo, manga balaya iyo. Na skami na miyapiya ginawa niyo sa kapakatalingoma. Skami a manga ulama, bala bo skami a manga ulama. Basta makadarpa kami ko darpa. Na makatharo kami ron. Na katii a manga pagari akn a manga ulama. Katii a manga ulama, manga ulama sii a kikowan. Katii si Amir Sab. Oto pn a pagatan ako tabari Amir Sab. Skami a manga ulama. Na dn di kapakatharo ami. No skami a manga ulama. Na makatharo kami. Na so rkami ron na miyasigurado so balas a rkami. Katawan iyo antonaa i balas a pkhakowa ami. So Allahu Ta'ala di so na prilaan kami niyan, ipkhalimo kami niyan. Langon a kaadn o Allahu Ta'ala na ipmangni kami niyan sa rila ago limo. Taman ko pila, taman ko manga sda na ipmangni kami ra rila. Skami a di makatharo a manga ulama. Lagid iyan a makatharo kami siya. A makapmangni kami sa andamanaya i katogomay tano sa doniya taman sa alongan a maori. Skano mambo. Na lagid iyan. Giya lagid iyan a kalilimod a di ron di makatharo so manga ulama na dardark sii manga Arab. Giya sii makapakalbi tano a manga Mranaw. Makalbi so manga Mranaw, a nark tano, minibago tano a dark o manga Arab. Sa manga Arab na katibaw ron na makaoma so tibaw na komos iran so kowan na pondolin iran so miyapantag. Na montod sa di mati, mapiya di mapiya kami notos. Kira na pkainom sa kapi, na minom sa kapi, na pkakan sa tambak, na mali, odas. Kagiya miyakadakdakl, giya pkami so kowan, miyakadakdakl a tibaw. Na sktano a Mranaw na giya i minibago tano na mapiya a adat a di makatharo so manga ulama. Na skami a manga ulama na di kapakatharo ami. Na basta kalilimod a maadn kami ron na makadarpa kami ron a manga ulama, na miyagontongan o madakl a taw. Ha? Miyagontongan o madakl a taw ka apiya antonaa na kalilimod na basta makatharo kami ron na kalilimod. Salakaw so ka-Islami a kalilimod a giya kababalaya sa kalilimod na, apiya antonaa na kalilimod na basta makadarpa kami ron a manga ulama na mimbaloy a kalilimod a ka-Islami. A pkhababayaan o Allahu Ta'ala. Lagid aya manga darpa, na apiya so manga malaikat na di ran di gilobaan. Giya di kami ron di makatharo, na di ran di pangilayn, na di ran di timotimoan, na pgatpan tano iran taman sa pkadodon sa langit a kapkhababayaan iran. Ha? Na so limo o Allahu Ta'ala, rila iyan. Prilaan tano niyan. Ipkhalimo tano niyan. So Allahu Ta'ala na di niyan, so tig iran, ito niyan imbantobantog o manga malaikat sa kowan, sa langit. Na naman, ay dapat ako aya pmbantog rka. Na so mayor, ba piya so mayor ko ito. Na mbantobantog niyan, aya pn a riba so gobirnador, aya pn a riba so presidente. A di ka niyan imbantobantog na sakay mana, mataas aya gioto ko mapiya kowan. Mapiya mama, odi na mapiya bai. Na matag na mapiya ginawa katawan kawan. Na ano ka di ka na rka di mbantobantog na so Allah. Ha? Di ka niyan imbantobantog sa di katharo ako kapakadarpa. Na aya pinakagrabe ron na balas. Para katawan iyo. Lagid na katii a manga ulama aya katawan iran. A balas aya a diri so hadis sahih na. Lagid aya a darpa. Na amay ka blablag tano. Basta agama, mapagosay ron so agama. Na so Allahu Ta'ala na, ana malaikat iyan na maasay siya. A di tano gd. Oway na kato ka tano apa, siguro niyan ka katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mana tanggal niyan sa ginawa niyan ka so, basta tharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam bnar. Na tanggal niyan bnar-bnar iyan a malaikat a maasay siya, manga tinib tano. Na tig iyan a, "Qumu, qumu maghfuran lakum, qad buddilat sayyi'atukum hasanat." Tindg kano, ka rilaan o Allahu Ta'ala. Na biyaloy pn o Allahu Ta'ala so miyandosa niyo a mapiya. Giyoto i grabe on na giyoto a kiyabaloy o Allahu Ta'ala man. Aya miyagontong na so kowan. Miyagontong na so malaikat o Islam. Na miyabaloy pn a giyoto. Na, di kano pgari sa pagasa, miyangadosa sa manga ala, oway na miyadosa roo sa manga ala. Tayo mo sa kagira, oway na manga oras. A pmbaloy o Allahu Ta'ala so bala a miyangonolang a manga kowan. Manga rata na mimbaloy pn a mapiya. Bolosan. Mimbaloy pn a mapiya so miyangonolang a manga rata. Na pkhay pirmi niyan pkhay. Ha? So Allahu Ta'ala na tanto dn a bala ini mo. Aya kabaya iyan. Aya kabaya iyan. Aya man a kabaya o Allah na makasorga tano. Na ba niyan kabaya o ba tano makanaraka. Na, giyoto bo makowa na tig iran a pndagonta tano sa maito. Na so Allahu Ta'ala i kalipotan niyan. Pira ka minutos i pmbgay niyo rakn a oras? Di na limitado. Ha? Di na limitado. Ha? Na. Na, kagiya san man a igira miyakatharo ako na wala ka langaw, di ko kasapari na ba ko kowan. Di ko miyasig na ba ko wala. Lagid iyan kalilimo. Na, ano di niyo na kita balaso. Oway, balaso. Siguro di niyo kapnar iyan, kowan na. Kita miyatharo akn na rilaan tano o Allahu Ta'ala, taman ka dosa tano na. So miyangadosa rkano sa manga ala. Na miyagoto ka, miyabaloy sa mapiya. Sa alongan a maori na kowan. Adn a manga taw a giyoto kowan, imbgay o Allahu Ta'ala sambot. Sa alongan a maori. Sa alongan a maori na adn a isa ko manga taw a pakatindg o Allahu Ta'ala sa alongan a maori. Na imbgay niyan a sambot. Na pakaliyon on so record iyan. A record iyan na 99. Sii niyan so ratos langon a miyanggalbk iyan. Kowan a langon a miyanggolawla niyan sa doniya. 99 a kowan iyan, logbook iyan. Na aya katas a giyoto a logbook na kiyatan na so tanda taman na kawatan na mata a mailay ka na giyoto i katas iyan. Na misosorat on so langon o miyanggalbk ka. Na kagiya ko so Allahu Ta'ala na kowan, tig iyan a pakiilay niyo kiyakiyanan a giyanan a kowan a, manga kadosaan iyan on a maroni a. Giyoto i instruction iyan ko manga kowan, manga malaikat. Piyakiilay kiyakiya so manga malaikat na paygombero, nari, miyanggolawla ka. Oman i pakailay ron a kowan, manga kowan, na kagiya ron a ba ka pmbrak. Sa alongan a maori, di ka makapmbrak, ka so Allahu Ta'ala na katawan iyan so kowan. Di ka makapmbrak. Na kagiya sa alongan a maori, na di ka makapmbrak, ka pzaksi so dila ka, pzaksi so lima ka, pzaksi so ai ngka. So langon a miyanggolawla ka na pzaksi iyan, na di ka makapmbrak. Na tig iyan a oway, mala iyan a miyanggolawla. Na kagiya ko mala iyan a miyanggolawla, so Allahu Ta'ala, mala iyan imo. Tig iyan a, tig iyan a iniorderan o Allahu Ta'ala so manga malaikat. Baliwan iyo a giya langon a miyanggalbk iyan a manga rata a manga roroni. Na baliwan iyo a manga pipiya. Manga lika, ka so Allahu Ta'ala mala iyan imo. Bgay niyan sa sabala so kalaw. So limo o Allahu Ta'ala na aya man a inibgay niyan rktano sii sa doniya. Sa satiman, ka limo o Allahu Ta'ala na 100. Na so satiman on na aya tano ko sii di mabibgay sa doniya ago so manga jinn ago so langon a pimbarangbarangan a pangangayam. Anan iyan, oway, na giya di mabibgay tano. So 99. Na sii rktano pagosara o Allahu Ta'ala sa alongan a maori. Kala iyan i limo. Na siyaki oto. Siyaki oto na kagiya mailay niyan na so Allahu Ta'ala, kagiya ko pagilay niyan so manga kadosa niyan, tig iyan a, miyadigro ako, mailay, papakilay o Allah, aya manga kadosa na makala na kiyapasangan ako. Kagiya papakilay ko na baliwan o Allahu Ta'ala, manga pipiya, baliwan iyan ako, lagid a kita hadis a baliwan o Allahu Ta'ala so galbk ka a kadosa na ka mapiya. Na kagiya mailay niyan oto. Ado ya Allah, tig iyan. Da, tig iyan a manga miyanggalbk a manga kadosa na sii mailay. Ay, oto a pipikira so manga kala kadosa. Banda Mranaw siyaki oto. Tig iyan a, ya Allah, na miyanggalbk, tig iyan a miyanggalbk a manga kadosa na. Kabaya na mbaloy pn a manga pipiya niyan a manga kala kadosa. Pamakowan a banda oto Mranaw, mala oto iyakan. Ati tig iyan a, biyaloy ka ya Allah so manga galbk a maroni na manga pipiya na, di pn a manga kala kadosa, na da sii mailay, na baloy a manga kala kadosa. Na giyoto i isa sa karina sa osto a di na bnar, adn a manga oras a so Allahu Ta'ala na kapakabaloy niyan, kami adn a kailangan na so Allahu Ta'ala na kapakabaloy niyan so manga kadosa na kowan na mala i limo so Allahu Ta'ala. Na giya i kowan, skano a madakl a taw. Na siya ba ako sa giya katharo sa giya kowan. Ino miyatharo sa hadis. Pd a giyoto a maana a hadis. Na so kapapatay na kiyatabo-tabo na wasiyat ko manga taw. Ka maana so kapapatay na palaya tano matao a kowan. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Oman i isa na, oman i ginawa na palaya dn kataman iyan so kapatay. Al-mautu babun kullu nnasu dakhiluha. Piyakaibarat o manga na so kapatay na lagid o paitaw a palaya tano pakaokit. Na aya oso na di tano katawan. Di tano katawan i kapatay tano. Na anda iyan a miyatay na isa a gona a pkhakowa on. Isa a gona on a mawna, na taw na aya, isa a gona on a pkhakowa on, na so totogan aya a miyatay na makapagilaya, sa di makapagilaya siya. So di kilala iya, mawala iya a kowan, na kowan na siya di makapagilaya. So miyatay di makapagilaya na kowan, na igira ka mamanisan na mapiya ginawa niyan, ka mailay niyan so ginawa niyan, so ngana niyan, na mapiya ginawa niyan. Sa ona na kowan, pkhakowa na gona. Kapkatimo-timo o totogan iyan ago ginawa iyan. Ikadowa, na aya pinakaimportante ron na makowa tano a kowan. Gona a kitab ko a gona a mabaloy a, mabaloy rka a wasiyat so kapapatay. Aya maana niyan, na giyoto a kna alim na midosa niyan ko Allahu Ta'ala, pakasorgaan o Allahu Ta'ala. Na di tano katawan antaa i pakatondog. Antaa i pakasigurado rka sa taman mapita na di phatay. Da. Ka so Allahu Ta'ala na kowaan iyan sa niyawa so adn a sakit iyan, na kowaan iyan sa niyawa so da a sakit iyan. Kowaan iyan sa niyawa so matoa, na kowaan iyan sa niyawa so mangona, kowaan iyan sa niyawa so mawata. Aya problema na amay ka miyatay ka. Pamanaya. Antaa i makapmbli rkano sa omatay mapita na sigurado a pakasorga ka katawan iyan so galbk iyan a miyakapas. Adn a pakasigurado rkano? Skano a matimo sii, adn a pakasigurado rkano so amal iyan na omatay imanto? Omatay imanto na pakapas? Da. Da, da, da. Da. Giyanan i kalilid. Giyanan i kalilid. Apiya giyanan a doniya, giyanan a doniya na so kadakl a Muslim, kadakl a Muslim. Pira ka billion? Sobra sa maana iyan a kowan o. Almost 2 billion so manga Muslim. Na aya statistic, so kadakl a di ron di sambayang, kompleto a di niyan di kasambayang. Tomotolog sambayang na da masapolo ka kowan. Almost kowan a maka 10 percent bn. Aya maana oto a 90 ka percent. Na kowan. Apiya sktano sii. Tabi-tabi. Na so tomotolog tano sii, na di ta katawan o miyapira ka percent so tomotolog tano. Bnlagid siya so dato ago so bai. Tabi-tabi rkano. Pangnin ako Allahu Ta'ala, pangnin tano manga kompleto ko sambayang o kowan. Manga kowan bo example aya. Ha? Na katawan tano a aya kapakapas tano sa doniya taman sa alongan a maori, na sisii rktano so paratiyaya. Kompleto a paratiyaya, ka isan sa kabagr o paratiyaya ngka. Giya na paratiyaya na makaibarat sa battery. San sa kabagr o battery ngka, na giyoto i kabagr o truck. San sa kabagr o battery, kabagr o battery o light, na giyoto mambo i kabagr o light. So taw mambo na so kabagr o paratiyaya niyan, na giyoto i kabagr iyan ko simba niyan. O bo da simba niyan, o bo di mabagr i paratiyaya. Na so mama na kowan, so mama na palaya oto na di simba sa masgit. Aya na di simba sa masgit na korang so battery niyan, korang so paratiyaya niyan. Basta ino ka pn pkhailay a so lima wakto na di niyan di simba sa masgit, a mabagr i paratiyaya. Skano manga bai. Na skano manga bai na miyakalolog na kapasorga. Kataya so roo na manga bai, para katawan iyan, miyakalolog na kapasorga. Skano manga bai na sarasambayang kano. Powasa kano. Powasa kano. Siyapn iyo a ginawa niyo. Paratiyaya niyo so karoma niyo. So kapsambayang iyo, na kna bn kailay so sonat. Na sarasambayang kano sa lima wakto. Ikadowa, na powasa kano igira bo Ramadan, na makailay ba kano i powasa sa manga sonat. Ikatlo, na siyapn iyo a ginawa niyo, na da dn a piyagonaan o Mranaw. Da dn a piyagonaan o bai a Mranaw so kasiyap sa ginawa. Kiyapakatan anan sa kowan, pamana kiyapakatan a so Mranaw na da dn a piyagonaan iyan a so bai a Mranaw so kasiyap o ginawa. Ay so sa Mranaw, na mala i maratabat, na mala i kalk. Mala ko manga pamilya, mala i kalk ko loks iyan, mala i kalk ko pagari niyan, mala i kalk ko manga tolog sa gidi. Manga tonganay niyan, na miyakala i kalk, na miyakalk o ba makakowan, ba niyan ba makasilay. Aya oso na aya problema niyan manga bai. Aya so problema niyan manga bai o. Kadaklan kano a di siya pkapas. So kaparatiyaya o karoma. Ha? So kaparatiyaya o karoma na skano a kadaklan a manga bai na skano di pkapas. Samanoto na aya maana niyan na korang so kapakasogo sa sorga. Kagiya na makomplito a giya pat timan. Asar a makomplito a giya pat timan na ba piyanda ko walo timan a paito a sorga na ba piyanda ko pakaokit na pakaokit ko. Pakasold ko. Pribilehiyo oto a inibgay rka o Allahu Ta'ala a kowan. Katharo o Allah sallam a basta a manggolala ka giya pat timan Na pakasold ka sa sorga, sabap iyan sa walo timan a paitaw niyan. Aya problema na giyanan a kowan on, ikapat iyan. Giyanan a kaparatiyaya o karoma. So Mranaw, aya pakaasal iyan na so Mranaw na di khapakay a baliyo sa walay niyan a di makaoda si karoma niyan. Sampolo bo niyan. So Mranaw, tabi-tabiya, a makaoma ko so walay na go ki karoma niyan. Pmbaya ako saya o, ino ko so tominibaw, na tig iyan a tominibaw ako. Minota ako sa giya tominibaw. Na sa manoto na miyasong pakay oto, a ba khapakay ba kowan, ba kaliyo sa kowan, ba kaliyo sa walay a da ka ba kaodas. Na skano pn a manga baya Mranaw. So manga baya Mranaw na miyalumalakap aya. Lumalakap niyan di ba, pn niyan di ba tiro a so dato na arimaw, na anak iyan ko arimaw. So Mranaw na osto niyan, miyaratiyaya ko. So kadaklan na so Mranaw na arimaw. Na piyot niyan kano aya basa man a kambala na sampol. A mapagosay a sampol na bnar. Na bolo so kakowan, miyamolo, di mamolola. So Mranaw na dato a Mranaw na arimaw, na nakir ko arimaw. Ino oto ptharoa a nakir ko arimaw? So dato na da mamgolawla niyan, o di makayon si karoma niyan. O di kabaya karoma niyan, di mamgolawla. O pamanga, magitaw a sampol na miyakalbod a sampol. O tbang. Na sa o sa itbang i karoma niyan, na giyoto i tabang iyan, di kapakay man iyan kowan. Ba niyan sobra. Bnar a manga biyo di? Ha? Bnar ko ngoto, bnar. O manga kowan. Isa a problema niyan manga bai. Na so katharo. So katharo na so bai man na di kapakay man iyan sobra so katharo na. Na so Mranaw na so katharo sa walay. Na so katharo na sobra niyan si karoma niyan. Aya pn mala i katharo sa walay. Ba apiya niyan tonaa i kadato ka, ba apiya skaniyan i presidente a Pilipinas a bai. Na si karoma, da gn bagian na, aya na maporo ka na si karoma. So Mranaw, na apiya miyakalay kadato si karoma niyan, na skaniyan da gn bagian, na skaniyan i maporo. Paratiyaya kami, paratiyaya. Ano na yung mga dyan? Hindi ba? Ano ba? Hindi na benar. Benar. Benar, ano? Langon na benar. Wala na benar. Lagi na ni, siling tano. Skano a manga bai na, siling kano. Siling kano, ha? Mana alin niyo ba, di kano pakasorga. Ino aya sii sa naraka na aya madakl a taw ron na manga bai. Ka miyakalbod ko na kapakanaraka iran. Na amay ka di niyo na makomplito a ginapat, na di miyakanaraka kano. Iyan i problema ka, iyan i baka. Na kataya so kowan. Ana manga tibla kowan. Na ino miyalibaw niyan, manga tibla ka pakasorga iyo. So bai, na so matay a bai a saksian i karoma niyan na miyasowa. Na miyasigurado miyasowa. Ha? Basta saksian i karoma nga a miyasowa rka. Sa giyoto so bai a miyasowa so karoma niyan na sigurado miyasowa. Ano man iya kasowa tiyan ka a miyakasowa ni, wa, sa ida pisawan. Bendo ka, kawan, iya ka, kalalpeng, iya ka di, bega ka, iya sa ina ka sa kamatis. Ha? Na di ka ba kayo baliw siya sa kamatis sa mga dato? Ha? So dato na dato. Ano pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, a tig iyan a, o pakasojod ako, ana pakasojod na tig iyan a taw. Na so a tig iyan so bai na pakasojod na so bai ko karoma niyan. Kala i pangkatan o dato. So Aisha radhiyallahu anha, ko Ummul Mu'minin, a so wata o Abu Bakr Siddiq. Na tig iyan, o sakn a tig iyan i makapr, na so a tig iyan so bai na isogo akn a tig iyan na isisgi o sisgi a kowan, bori karoma niyan sa. Isogo akn na ipona siya na gibis. Kala i ba, na pkharoro. Bala bo so Mranaw a di oto Mranaw. Mranaw a tig iyan a piya, di ganda na. Mranaw a tig iyan a taw. Na, kataya o, baka psilingan o manga Mranaw. Siling tano, ha? Ino skami a manga ulama, na giya di kami a tino kami. Na, pakakowan o manga Mranaw, baka psilingan. O di kano sirin a manga bai na dowa-dowa kano. Amay ka giya na manga, ini totolin na skano i kowan, na kiyo so arimaw, babo pliyo. Na totondog niyo, di makapamani-pani ka tig iyan a pnganakan. Ka isa, kataya ami isa di niyo kapakowan. Isa di niyo kapakaliniyo ko, makaliniyo kano ko nomor ko na iman. Ha? Pd ko nomor ko na iman. Pd a nomor ko na iman na so kaparatiyaya ko Quraysh. Skano na osto na so adat na bai na di maparatiyaya so Quraysh. Ha? Paratiyaya kano, mabli kano, di kano paratiyaya sa Quraysh. So manga pd a Quraysh na paratiyaya niyo, aya bo di niyo paratiyaya sa Quraysh na di na pakaroma. Pamala, di niyo na paratiyaya sa Quraysh. Samaya na palaya kano dn ko pabli sa di niyo na paparatiyaya a bakoris. Ha? Sakano, apiya sakano a miyamalimolog a manga idad iyan. Na so manga bai na di iran paparatiyayaan so koris. So koris na pd anan a rokon a iman. Ha? Amay ka di ka paratiyayaan so koris na miyakalbatan ka so rokon a iman. Aya nomor ika-6 a rokon a iman na so kaparatiyaya ko koris. Na so kapakatpi, so kapangaroma, kapatay, na manga koris anan. Opama ka paratiyaya ka, ano ka man kapasang iyan manga bai. Kagira so anak a karoma niyan, a mala ba o gira sii karoma niyan, na matgas. Opama na mapasang o goma. Na bobosong ko isa ka walay a tig iyan a miyanganak, na bangaroma. Na paratiyaya kano ron a so karoma niyo ka o di maoma so koris iyan, na o di niyan koris a makapangaroma. Na di makapangaroma. Isa ko ron a sampol a mama, gawa ka na matgas na makapangaroma. Na oma ko a matgas. Wala, sampol a ko ron, isa ko ron a sampol. Paratiyaya kano ron a so kapangaroma na, gawa ko a katgas na, biyatiya ko na miyakapangaroma. Ha? Na aya maana niyan na koris. Na sakn na ipon akn on. Na igira inipangosiyat akn a giya kowan, na kandowi. Na tig iyan a iniiris iran, ino ka bo di pakadowi? Tig iyan a, ino ka so koris ako. Ati ba kataya pman a koris ako. Aya, so na, skano a manga bai. Na ino kano kapapasangi, ka tig iyan, a ba so manga pd a tig iyan a ikoris iyo. Matang o Allahu Ta'ala, paratiyaya kano na di makapangaroma so dato o di niyan koris. Ha? Na opama na koris iyan. Na opama ka di niyan koris. Na apiya tano na langon a taw sa doniya. Na opama na ka. Na koris iyan man. Na taw langon tano na taw sa doniya. Na rn tano opama ka kowan. Na di man. Na para makarelax kano. Na makakowa kano sa balas. Na tarimaan iyo a koris iyo na alhamdulillah na ya Allah na psibar kami. Koris kami. Na o ya Allah na bnar a mata kami rka o di ami koris. Bala, bala, bala ya Allah na pangni ami rka, di ami rka pkoris. Kapakay pmangni. A pmangni ako Allah, wata di nga makoris. So pakadowi, pakadowi. Amay so surat na. Na paratiyaya kano sa ka di na gani. Aya bo a gani na koris na so koris a saragon. Katawan iyo na koris a saragon. Aya koris a saragon na gida na Lailatul Qadr. So Lailatul Qadr. Na so saragon na koris na ipsorat. Na gidi. Kagiya ino kano kowan. Ino kano, ano rano aya inililid. Ka so ita di kapakapasa ka pira kay sa karoma. Na kapakay matimili. Makapangapamakamasabari iyo. Amay makoris iyo, makapangaroma kano, na miyagodo kano. Amay kasoga kano. Kaw ta amay banda si Anita ipangakan. Na banda da niyan kababaya kay telo akn. Baba niyan kababaya, da kababaya kay telo akn. Na ba nga sorry, ma'am? Aw, oway. Na ba sorry, sa kano na ba sorry, ba? Kumaga ko na sa sorry, ba? Oway. Ana, na siya ka uga ba, na ko, tatu na diyan sa diyan ko, tatu. Na, wala, wala sa kano, wala uga. Na, aya, kaya, principal. Sige, principal. Sige, principal. Ha? Mababa, mababa. Dowa tano. Dowa tano. Kaya ako, dowa tano, dowa tano. Na, si tano, dowa tano. Oway, oway. O, asal ang biya kasi siya, dowa tano. Sa kano manga bai, si tano ba di suwari mo? Ayaw, suna, si sa kano wari mo. Katang yali. Ate, pndowa tano, ate, ate. Masih alim, masih alim, an matero. Sa kani dowa. Sa kani, insha Allah. Ba, may, wala, sini tano, may kana, may bansa na sa lakaw, kuwan. Oh, ay. اللهم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, masanin ko makalimon. Giya loks ami, pagari ami, pagari ami, ya Allah. Na ya Allah, na rilain ka, maapin ka. Wala na niyan ka kakomplete o di niyan ka responsibilidad. Tala, palaya mo rilaan ni Allah, maapin ni Allah, ya Arhamar Rahimin. Amin. Ya Allah, na balian ka so pemberian so sorga. Ya Allah, na pdakan iyan so pdakan skaniyan ko manga taw a pakasold ko sorga, diri so ya Allah, Arhamar Rahimin. Ya Allah, masanin ko makalimon. Na da dn a piyagonaan ka a masakaw, ya Allah. Ya Allah, na sakasawa nga rkami, ya Allah, giya loks ami, pagari ami, ami di sa limo ka Allah. Pakadaya nga, ya Allah, so kobor, pakadaya nga kobor, ya Allah. Ya Allah, na pmangni ami rkami, ya Allah, a so manga pamilya niyan, so karoma niyan, so manga wata iyan, manga pagari niyan, manga babay niyan, langon a madasiki ni Allah na pakarizki ngka kiran so kasabar ya Allah. Pakasabar ngka siran ya Allah, ka an iran makowa so balas a mapiya ya Allah, ya Arhamar Rahimin, a manga ala ya Allah. Ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, masaling ka makalimon, na palaya kami niyan rilai, maapi, skami sii a makadarpa sii ago so manga tonganay ami, manga pamilya ami, na palaya kami niyan rilai, maapi. Langon a miyakadarpa sii ya Allah, na bgan ka on so balas a kiyatibaw niyan, ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, masaling ka makalimon, skami sii na mbarang-barang so awid a akal ami, problema ami ya Allah, na palaya ngka rkami ya Allah angkata so problema ami ago manga awid a akal ami ya Allah. Ya Allah, na so manga kailangan ami, a manga khabayaan ami, manga rizki, na ya Allah, na pakalbolboda ako ami ron ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Allah, na ska di matao ko madalm ko paposo ami. Ya Allah, na sa di mi mandinganingan kapiyaan ami sa doniya taman sa alongan a maori, na pakalbolboda ako ami ron ya Allah. Ya Allah, na pitharo ka ya Allah, pmangni kami rka a tarimaan ka so doa ami. Ya Allah, na pitharo ka pn a marani ka kami na sadn sa pmangni rka a tarimaan ka so doa niyan. Pitharo pn o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sadn sa pmangni rka a malo niyan sii ngka kalbi a mala a lbi maporo ya Allah, na tarimaan ka so doa niyan. Ya Allah, na langon a piyamangni ami sii ago so da miyaaloy ami sii ago so da ami sii maaloy ya Allah, na pakalbolboda ngka ako ami ron ya Arhamar Rahimin, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Hayyu ya Qayyum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.